taga indirimbo shaka donc ashaka nyine mwitirirwe ibigwe bituko ari Snowkey featuring Prison ndavuga ati kwera namaze gupanga list yantuze y'imiziki ngene izosohoka ndavuga ati byogorana gato navuga ati je rero kugira ngo basi duheze indirimbo tuvaneko ndamusabye amafaranga kugira ngo umuntu avuga ati jewe ko muziki urashaka gukora mbwa ntubuza hano ushaka gushika ko ari muziki abantu bose aproducer baraje baravuga ati wow umuziki kabisa urarenze navuga ati naye ndagushaka ko bigenda kose gishoboka cyo sinzogikora gwe mutsi ndawuronga so rero nivyo turimo rero buye umusavye ngahe 10 millions mwumvise yamusavye 10 millions mano sho gutanga 10 millions ku muziki wumvise wowe Hey everybody, welcome back kuri channel yacu. Channel ni Bujahit. It's me host Mishu Miracle. Nyuma kamera ni Scott Professional. Turagurutse mu kindi kiganiro. Utarakora subscribe please ugira ikore then umuguru akajya cloche de notification kugira the next video ubu wa mbere kuyibona. Uno musi ndi kumwe n'umurapper. Uwona wese wa undi ni wa murapper wo mu muji wa undi arapira abana bo mu giti gusa. Uwona sundi ni Prison 36. Prison 36 aside. What's up? Ana mu giti gusa ndapira bose. So, yeah. Ufi. Man, urazi kufise kashe yuko uri wa undi wo mu giti. Oya, ivyo n'abantu babigira bavyihatu. Oya kabisa. Ariko most of your fan ni bari abana, hari nyene muri ari amakartie tu. Oya, umuntu yakoze abantu nibahita mu ico bashaka nico bakunda sino umuntu akorera bose tu. Kandi bavyisanze gutya. Oya no ufite umuntu arakora abitora bakabitora abikunda bakabikunda ya mugo umuntu akorera bose tu ya kubera ko ucecetse muri no mesi uceceka you mean yiwawe personnel indirimbo yawe personnel ya indirimbo ziraheruka deja nk'ubu hariho yiheruka apari na Israel ariko hari zeruka nyamempa 2 mois fait ivanije namyeje kera abantu barazi ko chaque mois chaque umaso indirimbo mugabo uya araciye nk'amezi nk'abiri mbwa ko no kwezi bira matagindutse mu rakini bishasha macha bien ya twasumira ngo uzo uri kumwe na Snowkey kubera ikuvuze Snowkey ndaza kubandanya oya sinibaza mugabo haro projet hari mugabo projet ntirahera neza hari ibintu bitaratungana neza za noti yaguhaye mano barazihejeje oya noti ntiragira ntibiratungana impamvu mvuze ko bitaratungana bien mugabo atagindutse nibaza ko abantu hari noti hariho video yabonetse ariko araguha inoti ya mbere ivyo bose ndabishikira ko kuranyaruka oya bon urumva ngene ibintu bipanze indirimbo irahari yarakozwe ariko rero arukuntu yaca yishaka avuga ati je indirimbo numva yanyoye cyane ko je ndiko nkora EP donc EP reka ndabivuge mu baba mbere mu bimenye kwara ni cyo cya mbere ngize après guheza ama recording nzogira EP tape A na tape B ngore hip hop muziki 8 ngore na afrobeats canke zizi amantuze afro electronic music genre tuzataga tanazande nazo nyene wit donc tape A na tape B kugira ngo abantu bose babe satisfait sorry hari abafana banje bakunda hip hop hari abafana banje bakunda izo ama afrobeat so navuze tireka ndabaye bose baryoherwe tu yeah uti none à la base yarakurishe d'abord Snowkey kugira ngo mushobore gukorana right non en fait indirimbo bwa mbere yayumvise muri studio bimwe abantu bako barakora biramwa nkaravuga ati indirimbo nayikunze cyane ndavuga ati yego ushoboye kugira gupozinga akantu hano vyojyoha hama rero mu nyuma rero aravuga ati haga indirimbo shaka donc ashaka nyine mwitirirwe ibigwe bituko ari Snowkey featuring Prison ndavuga ati kwera namaze gupanga list yantuze y'imiziki ngene izosohoka ndavuga ati byogorana gato navuga ati je rero kugira ngo basi duheze indirimbo tuvaneko ndamusabye amafaranga kugira ngo umuntu avuga ati jewe ko muziki urashaka gukora mbwa ntubuza hano ushaka gushika ko ari muziki abantu bose aproducer baraje baravuga ati wow umuziki kabisa urarenze navuga ati naye ndagushaka ko bigenda kose gishoboka cyo sinzogikora gwe mutsi ndawuronga so rero nivyo turimo rero buye umusavye ngahe 10 millions
mwamwumvise yamusabye 10 man ushobora gutanga 10 ku muziki wumvise wowe biravana hari umuziki rero kuvuga uti ushaka utaronka uwo munsi nyene mugabo azokora nk'amashow ugasanga umuziki wo guha amashow arenze 10 canke 10 kubera umuziki gusa hama ugasanga iyo show imwe nimba waronse 500,000 1 million kuduga 800 2 millions ugasanga yego nizo 10 millions wazirengeje mu mwanya uri parce que umuziki ni ikintu kidapfa ni œuvre naho après 150 ou 300 ans kizokoma gihari kandi kizokoma kiguha ico kiguha so umva rero ni muri niyo sense mugabo bomengo ntayifashe neza mugambwe ati jewe reka nje kubikora kuko umengo ntari hane Burundi buye nimba ari $1 je tuzoheza tu indirimbo itegerezo yavuze ko ategerezwa kuyigura byanka bikunda kuko urazi ko nawe nyene si umwana muto ati nakanotse aragafise gukora uteje kutubwira ati nzokora EP gukora EP man ngaha mu Burundi buravyoroshe ikintu cyose misho no gukora umuziki ni vyoroshe uretse EP gusa umuziki umwe ntiworoshe ariko mvuga ati ikintu cyose n'intumbero wagahaye ni kumwe no wapanze gahunda nkanje ndafise umwanya munini ntari ko ndasohora imiziki yo kundana bamenyereye ndavuga ati rero reka ntangurane no mwaka uheze tuto ntangurane no mwaka uri kurahera gutya hama 2020 rero mwacha kusunikira rero urutavanako ibisasu abagerageje bose gusohora ama EP mu Burundi ntivyafashe wewe witeze gukora iki kugira ngo bice bifata aho ndatanga karorero nka Best Life Music ruka kusohora zine carimwe Black G nawe nyene gucyo ugasanga kubera ko tutabimenyereye bica confusing abantu iyo bumvise imiziki ne kana promotion ntizironka promotion ikwiye bon en fait cyo ni ikintu ciza cyane uvuze biravana n'ingene umuntu aba yapanze akarere nazo ko ndushaka gusohora EP itapanze au moins plan ya promotion parce que promotion ni ikintu ca mbere kigira umuziki après kuba wasohoye umuziki hama rero n'ikindi kintu naco nuko umuntu ategura na video kuko video nayo ubu yari isigaye itanga nubwa visibility ku muziki wawe hama rero promotion rero ni gute ni uko nyene umuntu atangura uko akora umuziki uko amaradio yavuza uko agurishwa kuri ku mbuga zitandukanye uko n'umuntu wenyine nawe nyene aca yifata muri ico gihe abasohoye indirimbo kuko ushaka guca uvuga ati ndasohoye imiziki 3 canke canke ngahe ama ucuguma wicaye no foko ucukora nawe ukaraba nimba ari business ukora canke ibindi bintu ukora ukaguma wumvikana à part seulement la musique mugabo no mu bindi bintu wowe witeguye kubigenza gute none oya ico isino kivuga iyo ni secret yiwanje kuko urumva natwe ikintu kiryoshe mwakibonye akunda kivuga iyo EP izosohoka ryari EP actually nta munsi ndavuga ariko umunsi mwabonye indirimbo ya mbere isohotse azora urukurikirane kuko nakubwiye yuko ko shaka kwisora zicyarimwe oya dosora nk'imwe ndayimaze 2 semaines ou 3 semaines au maximum mu kwezi amezi zikurikira Prizi twavuga yuko uyu mwaka wo baragize akantu ko gusubira inyuma aho habaye iki exactement muri promotion yawe gusubira inyuma shatse kuvuga Prizi twari tuzi umwami w'ibirere si wakira umwami w'ibirere yagiye oya urazi ikintu kimwe byose bivana n'ingene umuntu aba yapanze jewe sindi wa muntu ngo ndiko ufite uvuze ngo usubira inyuma ndasubira inyuma par rapport yande par rapport yiki je na competition ndimo cyo kimenya ko I know si nkeneye ngo mere nka naka je nkora ku murundi wanje uko nta papa canke nta gihabo mfise cyo kuvuga ngo ndiko ndasigana n'umuntu cyagabo camahera ndi pause ndi calme ivyo wanje birahari nimba Imana yabiyendikiye bitegeza kuba televiziyo ndi sivyo wanje kandi umwanya umuntu arakora hama n'abandi bwebukara umwanya uko nabone baboneka ko twe turafise imyaka irenga 8 turiko turakora kandi turi hit sana so fuko n'abandi baronka kanya kabo gatoya wow uti nta competition uri mwo akabazo kanje mu mutwe ni EP iyo EP ni kwa kundi nyene warazikoreye ari zimwe wikoreye canke ubu warasohotse uragenda muri studio oya je ngene meze misho ndagenda ahantu hose kuko uri muhira iyo watetse injya sinzi ko rubigero waruteka sinzi bonje muranteka sometimes mugabo ntibiryoshe parce que ubuzi ko washize mu munyunga no ko wagize gutya mugabo giye handi
so you have new flavors, you have a new cook. Nibaza ko rero no ushobora kuronka ikintu kiri different cyane nakumenyereko. Of course ari indirimbo zakoreye iwanje, indirimbo nakoreye X Factor, Master Music. Nibaza ko rero naha nindi studio yindi sindaje gukora mbwa ndafise rendez-vous, urumva rero nibaza ko it's fine yeah. Kuvanga bwira uronke flavors zitandukanye. Twitegeye yuko avec fin 2019 et le début 2020 bizoba bishushe cyane. Vraiment trust me kuko nafashe umwanya parce que indirimbo kugira ngo umuntu yandike sebo ariho abafata umwanya muto. Je mbwa nk'iyi EP indirimbo ziriko narafashe kuva 2017 ndicara hasi ndakora. Izasohotse zose ubu oya muzibagira mufate zishashe parce que nafashe 2018 2017 ndandika 2018 ndakosora 2019 ndafata umwanya ndagira iki ndapanga budget ndagira iki, so bure is the time to fly na fatisha gatoya. Urakuranye na DJ Israel indirimbo Tagata bakivuga gute? Ni Tagata. muratugora cyane. Vya ide yavuye he? Ide tudufise ide kuva kera parce que Israel mbizi no mugenzi wanje akera cyane kuva 2009 2010 12 turakora ama shows biki turapanga gukora indirimbo bashimwe twapanze gukora muri 2014 ariko ntitwara umwanya 2015 arabibazo turagenda dusa kandi gura mu Buganda tuvuye yuji duhora Kigali ntwara umwanya gukora parce que umwe wese ari mu vyiwe gukena gutya ama tugaruka ino rero turapanga naho birasoka kandi birapfa ama rero rero twafashe umwanya bagati donc arambaza please ya projet gute je ni bon moi ndafise beats zingahe reka ndakumvisha ndafuye kuyiplenga gusabwa man this is it, this instrumental it's a monster bugati sawa rero ama rero nanda mwumvisha ko nafise projet gukora indirimbo yitwa nkuko bagati none ubona gutugeze gutya atago nuko nyine rero tukatugire ko rero nawe aracaza najye mayide yiwe nakujya kunegera cyangwa ibintu byo gutwenga nibiki abantu barabikunze cyane, so indirimbo rero cibera kujyaye agona mubwira kweri congratulations kuko ngene abantu bari kubarakira ahubwo yihuta arabe ngene akoresha akora video dukore video hakiri kare indirimbo igishushe yeah. Indirimbo isohotse muri ya courant imaze imisi hari yuko aba DJ basohora indirimbo, abamenyesha makuru bamwe ariko arasohora indirimbo, ntiwibaza yuko ari ibintu bibi kubwa uvyakira gute deja kubona abantu batari bamenyerewe bari muri industry musicale mugabo batari bamenyerewe baririmba baza babinjiramo ahubwo ni byiza because ico bimekinga bavuga game ikiryoha singaho kandi bakarora gatoya mu Buganda hari umukomedian wa mbere yitwa Kansimero sinzi kumuzi afite indirimbo yari gusohora muri Kenya ari umukomedian wa mbere yitwa gute afite indirimbo yari gusohora na Willow Ngomba sinzi ko yibonye ni henshi so kuvuga rero music nta limit ifise nawe ushaka n'abandi bose bashaka gukora umuziki nimba vy'ukuri bishoboye, so rero abantu bavuga ngo biki arababiponza nayibonye ibiki ni mugabo ivyo ni ingorane zabo udashobora kuririmba none ufise ingorane yo kubwira utaririmbye udimi hari canke iki no wewe sit down do your job abarimba baririmbe abakore kuko aba hariho si bose babishobora ababiponze nuko peut-être batabishobora na majalousie kwa kandi vraiment ahubwo nababwira nti courage babandanye kuko game iryoha n'ubundi ibintu bikomeye gutya ko ari nk'ama hari ama talent ubona yuko vraiment umuntu abafise mugabo job yawe niyo ucukuza gukora ikintu ni kweri iki urabikora byose ni bana kibazo yeah. Uri muri top 10 y'abaririmbyi bafise twavuga aba followers benshi kuri Instagram wabigenjeje gutega man? Bon ntabanga byinshi kwetse amagaruka kenshi mugabo ikintu cyambere nuko je Instagram ndayiko kuva muri 2012 muri fin kandi n'umuntu nkunda gupostinga minsi yose kandi abantu mu ma story yanje nka ku munsi ndashobora nka 2000 cyangwa zirenga 2000 mu masaha 28 so CDK arabona nashobora gusa ibintu bashize ko natare ibintu biri meaningful ariko umva rero ko kuvyo myaka yose ntagari guposta ikintu aza ko abantu bagumye bakura baza kuraba nutwo nagize nadekuye cyane nagize iki abantu barabikunda uko nyene so rero bakaza the team growing nyene tugutyo hari cyo bikungura mu muziki wawe
kuba ufise aba followers benshi kuri Instagram? si Instagram gusa nawe uja kuri Snap cyangwa Facebook abantu of course kuko nibaza ko ibintu sindabikora je sindavyikorera ndabikorera abantu kugira babibone none wikoze atabantu babiraba mva gukora gute nko guteka injyama nibazije nibaza ko nivyo babiryoshe nawe byo ahubwo nawe ucuba kwera ikago ndabirimo ucu biheba ubwo rero ubona abantu baguma babikunda bakabiraba bakabisangiza abandi ni bon yeah Man twereke look ya mu mutwe. Twereke. Dreadlocks? No, ni nk'ibisuko nyene tu sanzwe nyene tu. Kubera iki none? Oya no, ni guhindura tu. Ana ijya kwa finale urayizi. Reka ndamanye iri yashaje iri abete. Ndamanye yakimyaka 2. Ndavuga ati man reka mpindure gato. None hotangara kaje ngize igipara canke nkagira nkagira igipara canke nkagira ruzeya ibintu nyene kugira ngo umuntu nyene gumahinduka birarambira abantu gume byende nyene shanje nyene ni waruherutswe kuvuga cyane mu mabuzz mu gihe wari umuntu akunda amabuzz uboneka cyane mu mabuzz ugarutse muri buzz nawona sinoke hari habaye iki? Oya nta buzz liga afata abantu ikintu ari ikintu abantu batandukanye buzz na business je ni business wagize ni business tuko tugira business kuko n'ibintu z'amahera kandi vya vrai je na bintu bima buzz nkunda vya fo ndi umuntu ubuzima vraiment ego nta muntu ari perfect mugabo je ndi real kuba real ni vya ibintu bya fake si cyane vraiment ndafise limite vraiment so rero ibyo that's no okay ni muvuga ngo ni na buzz ni business kuko afise cyo azokwinjiza nanje shaka kwinjiza so ma buzz ni nkabe bongo bari bakre ibintu ngo napfuye cyane nagiziki zenzi zari buzz zabo ni wewe wari wabikre canke yari uwundi? My goodness kweka abantu bose bibifiriza ibintu je nanje natangaye mu bandi guke hamwe uburyamye ukavyurwa n'abantu biniki amaperi bike abavyeyi biki gawe narabamabariye kuko heureusement nabo nakigongo basavye mugabo babikoze vraiment nta n'inyungu babikuye ngo nano yeah ikintu kimaze kuvugwa ko ukababara kubera umuziki wawe ni giki? nyine ko nari navuye ikintu kimaze kukuryohera mu muziki wow ikintu kiryoshe cyane kandi ntazofanya bagiye nuko papa kera yari manager wa team yitwa abashizagenda sinzi kubazi yari manager wabo mbwa iravuze gatoye muri backstage ntabwo yari umuntu aboneka cyane hama rero at the age of 6 or 7 yarakunda kuntwara ama shows yabo ndibikayese kuntwara muri CCF mbwa nanje muziki byari ibintu byanje na gatoye ubwo ndagenda biraba abone mwe nyene tugutumwanya nikundira soccer niko football hama rero ikintu cyanjye nuko la dernière fois twajanye kuraba show twari kumwe hama donc cyo gene naheruke muri CCF hama nanje cagaru acaswera kandi kuza muri CCF aje kundaba ijya mbere natwaye award muri c'était en 2012 yari award yanje mbere yari rookie of the year canke révélation de l'année umva rero nabona umengo ni ibintu ni dream kuko wewe yarantwaye nje kumuraba nanje ndamutwaraza kundaba kandi ndo nka award yeah wow numva bijyoshe cyane no eske ntibagira bagukalifinga nk'umu wa muhungu yishima wa muhunga arapa mu congereza cyane ntibigubabaza? oya abantu rega barafise droit kukujije ko bashaka as long as uzi ko wowe uzi cyuri kandi uzi ko atamuntu ufata nawe atamuntu usuzugura abantu mutaravugana niho bagujije mbwa nkawe turamaze kuvugana uranzi kirekire canka abandi ngaho sinyaze kigenda bifise muri jewe twizere ko EP watwemereye ari vuba cyane nivuga ko umuziki wa mbere ndashaka gusora le 29 iko kwezi node muca muronka gahunda muronke na cover art ya iyo EP bigende neza banandi ma detail nyene ya ego urakoze cyane press ndabashimiye cyane ni jya mbere nanje hano kandi ndagyewe cyane ngene cyane gose sinzi ibyo ahoramo ni jya mbere nje ahubwo nazi ko yari ngiye kuza ndaboneka hano kandi kuko ibikorwa deja birahari so ndakeneye support yanyu nkuko mwamye mwikora kuva kera ama duse tubonanye akazi neza kwa kundi nyine kuca kera sagatsa utagize yo yanshaka kutagira nshaka kudadushira ko gatoya iyahe gabasha
tsakatso niyo hafi n'inkora ntiyandembeje tsakatsa nimba ufise inoti ntibigusaba kwambara ikoti umva ingoma yije nk'umwotsi zero distance coma system. You know what time it is. This is Bujahit TV. I'm with Mishu Miracle. Zero distance. N'abakunzi bacu n'abakunzi bose ba Bujahit zero distance. Nta distance ntiyaduhana. Mugume muri hano nta handi hantu biryoshe biri hano Bujahit TV. Abakunzi bose ba Bujahit bashimira cyane mwumvise ko EP yiwe igiye gusohoka le 29 ahandi ndababwira nti on se retrouve mu kindi kiganiro vuba cyane yari jewe Mishu Miracle nyuma ya camera ya Scott Professional twe na Prizi tubabwiye tuti ciao ciao ciao.